na ke tsetseta ke nna le buang taba tse melomong ya batho tsa letsatsi ka leng ka batho ba di tsebang ka botlalo mme re hlopseditswe kgaso jwalo ke le hakwe la ditaba o lebelwa mo jwalo ke morao hlalle hlepe e mona wa tuting empa ke hlabeng morena Sima Letsie ke tautuna ke tau e ya di khwa re ntse re na jwalo le mma tla letsa tswe dipele ngwana masupa ka mo le mo tsebang ka teng re na le sepolo se solo se ntseng se meqhomane ho letla se kutlong ho bona go bashanyana ha ba jese mabele ka metla matsatsi ke re he ha o le tjena ke hore ke re die magolela ga kang kgetla ke diwe le wa le thata mabele betlwane na ka tsaga ke re motho na mo ga shebe a se ikate molala e se ra jo di koyoko a re o jo ke ha re tse ha re taba tse o tla re di tshotla kwano mo dula studio wa kgathang tema ba itsukudi tsono le bitsa o re magatlo wa habo o dumela hore ntlafatso ya toropo e kana pala ya ba ya fihlelwa ha mekgahlelo yohle ya basebedisi ba tsona e ka kenngwa meralong le maanong a ho di ntlafatsa mme tsena o di bua kgoding e tshwailweng ke matjhaba e le ya bodulo bo ntlafetseng le kgolo ya ditoropo re tla di utlwa ditaba tsena ya mahaeso ha ntse re tswela pele e nngwe ditaba tse re tla kena ho tsona menyako ya mekgatlo ya Big Six o ntse o nka poho ka mora hore ho be le mafapha a mangata setjhaba a kgothaleditseng basebetsi hore ba ya le bona monyakweng ho rialo Tshepang Makakole mongodi wa F2 la botshelela la mafelo a beke ena e tla ba la poloko ya motshietsi e moholohadi wa Phutsalatso ntate moholo Modibedi Tshosane wa Lekgalong ha Thamai Masiro tshebeletso ya poloko ya hae e tla qala ka hora ka ho latwa ha masapo a hae MKM ka hora ya botshelela hoseng ntle le mono dipompete di tla ba a le mokete hosane bothabothe mme tla re buisana jalo le ntate tshitsanyana tianye sepompete ka mo le motsebang ka pathokela ka mo le motsebang mai wa kolo o kone o hlotswe ke nyewe le khotleng la morena wa sebaka mo a neng a kopa morena ho kena dipakeng le khotla la morena wa ha Thwahlane le sa mosebeletsing hantle ka tla ke go ditaba tsena bona la ge go motsang ba iba motse ono ntse mosenyeditseng masimong a hae ka la boraro la beke ena ka tla ke re buele mo dula studio mongadi Pule Thwahlane le ditaba tsena le na de sephoko e re ha o le tshela ya baiso ke tshepereng ke lata ngwana masupa atamela empa re a utlwana ka 89.7 99.3 90.7 93.6 MHz le www.mafricafm.co.ls jwale he o ka kena le kamane ka ho Africa Radio Television ha ile la hlalo tjena ke re kana go ngwe re phamise matsogo bona hore re tsama re felletse manta ha jole re tletse bo re hape re nne re ipale na no lena la tsetseta ngwana masupa ke se kene ka wena ke se bona mojela se kwala ke batla go tseba le gona le mametse le dibakeng difeng ke utlore le ntse rena le lona dibakeng difeng mojela se kwala o re ke o shebile ke le ka mona ka matshegeng nokong e la dumedisa batho na ka nokong ka mo matshwanelong mahata o re ka nete wa dumedisa le ngwana masupa o re mametsi a le ka marabeng ka mona ke a ofile rona tlhopo kgolwane chief of the highways khotso le ntatetswedipe ke ka mona ka thetsane ba go baka ke ntse ke le jile ka tsebe ke bona ba o rena le bona ha ke na le bana Jacob mo Tlolane ke matlolane ke na le mogesi mo kwena ke na le Sene Joseph Sene Montshe o yo shebile ke le ka mona ka futhong a beria ayo ka futhong hantle Steven are morena ke o mametse ke le ka mona ka Lady Brand Malefantsatsa le nkwe how long o motaung le ngwana masupa o re ke bele mona re ntse go mametse ngwana masupa ke eme ka wena re tsamaya na go ile ha ho le tjena re wa ka pele re tse bo fa ba bang monyetla wa bona tsinya ngwana masupa ka mo se re buile le sepinye sa boroko mafelo a beke iska tlola ka ke ngwana masupa o no ka go mafelo a beke Hello. Mola ba tlo hawa tsa. Marana o duba. Ke se gile jwale iska tlola magashi a sa no moriana ba. Ke wele ka a ka di ba wa. Aw banna.
a ke a papa no tloela no ke a papa se ago ha se ka golo ya gona eng Ola ka tsebala go sa. ke bile ka tseba nako ya so fihle Ida wa so bi. Wana ba sopa jolo ka se ke di gapaladitse ke bile ke file mmamedi gona re tla tswa le kae a go di tshware ntate a go utlwe go gona ha o di agela godimo ditaura tsa o di wela fatshe o supa kae o shebe goro ngangwe Ah, se ka kala ga di pompe di nga mona ka tsebo. ha o be jwalo ke ne ke tseba Mampolo di nga mona se ba ta ga go bua le le pru. o se ena le Ke ga ya ba. a go mona ngwana masopa e ga ntse molata jolo ha ile mona hona le mahala kuna o kena mona e se ka tloeba ke mogosi dintho tsa la bohlano a re di tsebe mame di dumela khotso mme khya le boahle mmarong mme khya le bo a re ruma metsi e re ke tle fe e mong hape ka mona wena di ba eng re a leboha ke di ba eng kapa ke di ba eng fela di ba eng kapa di ba eng re a leboha phamotse wa beria tlola teng tokomane tsa hawa ke bona ka ha tokomane tsena tsa hao ke bona hantle di bile di tshetsweng ka hare ho mokotla fela ke batla go bolela gona kwa mfuta ofe tlo dilata mo jwetseng ba mo tsebantle le mo jwetseng ba mo tseba le wena Manapo Juliette Mmote tlola teng karete ya botsibiso ho sa le mo Afrika kwa koilate ngwana masopa Tsaba ta ga di pompe di nga mona ga le mampolo di. ke mme mampolo ke eng ka dipompete ne mampolo ke eng Ntate we re a wamela na le ona tsetseta mo Afrika FM ya leboha ntate le nna ke tle ke qale pele ka ho dumedisa bamamedi ba Setseka bohle saleng sa Afrika FM. mme tabagolo ke gore ho sa nehle ke mokete o moholo o ye o utlwa pompete dina le ona mokete o na go first place wa Le nana we ntate mokete o re na le ona mane Thabaneng wa dipompete o mo fitisisa mokgatlong ona wa dipompete mokgatlo wa dipompete mokete o go yentseng moo ke lo lebohela monga rona e leng ntate Sephompete nkare lebitso la hae le lebitso ke Together wa botamosi o bua ka tshitsanyana teanye tanki ntate wa ka bua ya ntate jwale sepheo sa rona ke hore mokete ona re na di lemao tse ngata re theile mokgatlo ona wa dipompete mme mothei wa mokgatlo wa dipompete ke yena ntate Diane wa tseba mokgatlo wa dipompete o qadile pele ha o thewa ka di-5 rand di-5 rand ke mokgatlo ntate Ga maloti a mahlano tšhelete ya Lesotho mona mme a mpolo. Tanki ntate ke a leboha ke kopa tshwarelo maloti a mahlano wa tseba mokgatlo wa 100 ya wa Sephompete out there e hona le dibili tse ding tse neng di bina ho no thwe ke Port Elizabeth jwale le yena o na ya moo jwale ho ena le batshehetsi ba neng ba mo tshehetsa ho ya moo le yena jwale ha ba ne ba ya moo le yena katela matatelo ile a ga iketsa a sheba a re le a tseba bana beso le tsenkeditse boemong bona bo ntseng ke tsamaya ho bona mona bo ntse di thabeng jwale
ha ke rate hore tle re mo ke processing se ka tawa e be le hore mathata a ba teng rona se bolokwa jwang ke taba hore ha ke mokgatlo ona wa di-compact ya re qaleng pele ka di-5 o tla hola mokgatlo wa tshebotseile ka di-5 tseno nna ke le compact ke le teanye ke tla nna ke bine ha ke bina moo ha setho se sa rona se na le mathata ha o re be se wele moleng wa ina ya go tsietsing bo balo ke tla bona hore ke ntsha sekete tšheleteng ya ka ke tla tseletsa di-5 tse ntlhaeng hore ge boloke setho se jang empa ya moraong wa modimo ha wa ka wa ba jwalo hore setho sewe modimo o la hauhela motho ona ka mokgwa o kgethehileng hore o gole o bobe le tšhelete o qadile pele mokgatlo ona wa fana ka dikete tse 300 ya ba o ntso o nyoloha jwalo wa nna wa nyoloha jwalo le yona tšhelete ya nanyoloha wa nna wa nyoloha jwalo tšhelete le yona ya ba le yona e ntse e nyoloha morena modimo a ntse a rile ke di-percent tsa di-compact jwale mokgatlo o o entseng mokgatlo o tseuweng ke Ntate Compact re tla re mo leboha letsatsing la hosane hobane ha re mo tsela nna haholo ka kelello ya ke bona ile motho ya mmatla ka mokgwa o makatsang wa tseba ntate mpa o bolella hore ha ebe o bonahala hore ho na le dintho tse bang di na le tletlebo ka moo ha tswa se hore a o thule ka phatla o jetse wena mme Mampolokeng ke a o bona hore o di ka one le tse o jetsa fela mme ke yona ntse ke utlwang ke mo ratela yona bane o bona a etsa ditho tse nang le nnete ebile o etsa ntho tse senang mokgwa wa hore di ntse di buana di tsebana mokgatlo wa di-compact ntate ke o rata ka mokgwa o tlwaelehileng haholo hara tse ngata tseo o ka reng le se le di fihletse le di-compact ke difeng hara dintho tse ngata tsa mantlha ntate dintho tsa bohlokwa tsa mantlha tse o ka reng re se re di fihletse ka mokgatlo ona o theilweng jalo ke Ntate Tshitjhenyana Teanye ke difeng ntate dintho tse re se re di fihletse di ngata haholo hobane re na le ditho tse seng re di bolokile tse ngata ka mokgatlo ona wa rona wa di-compact wa Ntate Teanye wa tseba nka qolla ka nako ele ya COVID mokgatlo ona hore o tlo bone hore matla ka nako ena ya COVID ke ipala ke le Mampolokeng ke la ka hlokahallwa ke bana beso ba babedi ka kgwedi le nngwe tse hlahlamanang la ba July le August wa tseba mokgatlo o ile a kgona ho bolokela bana bao beso ba hlahlamanang ka makgethe a nang ha setho se hlokahetse le di-compact mokgatlo ona o isa tjhelete eo e nkekeng ka e bolela ntate mona hona jwale
ke ngata haholo le wena ke a ka bala ka tsa hore mo teng o tlo ke jwale ha se wile mokgatlo ona o isa tjhelete lekalo e ngata haka e ngata jwale ka morao ho itse mokgatlo o isa tjhelete jwalo rona re le ditho tsa di-fombete ka moqebelo ha motho ya tsatsa re tlameha hore re lebe le moo se lo boloka sefombete seo he ntate ho monate ha re boloka fombete hobane o tla fumana le batho le lelapa le jwalo hore le le tshiamo di-fombete ha di qala di ema Sela wa bona hore le bana ba siame mane pela le ka le bona ka ba ka e mo ba mo date la teng hore mokgatlo ona wa bona o tseba o tsibisa ntate mokgatlo ona wa bona o tseba o tsibila motho ha le bohlokong bo jwalo ba le ka nnete ntate mokgatlo ona o motle ka mokgo o makatsang ke ne ke bona o le botsebelo ntate mambo general se di tatara ka ho ke ho gona ho sa mo ke to ka kana koma ho sa ne mo ke o kala ka ho ya borobedi wa tswa mo ke timo re sabile komo hewan re sabile komo ya kukupa ya tsona le qitahadi mokete o qadile ka jele hore kakane mo le sempe o sentse o tsekwa o qadile ka jele mokete ntate go tsane modedi ya tsana ka o tla bo dia tshwa e ya mo kakane mo le dora ya teng ya o jeta nda komple yo ba mo le go ba ntle bona ka ga mokete ona pele re arohana ke rena le tlona divisa mokete ona ka in le ka eng ka ga mokete ona re tlo na divisa ka Koreana sala wa pele ka thapelo banna ba kereke ba ka be ba le teng jale ha banna ba kereke ba ka tlo ho dilela sebetsi ona le bona ke bona ba bang ba ile bona ditsetsa jale ebe Koreana jale ebe dipompe ka morao nna ke utlwa ka ona taba e setseng o ka tsa go e fetisa ntate hona taba ka utlwa ka e setse o ditaba tse tso o di beile kwa no putsana tsong a ka e fetisa ntse hore ke ne ke kopa hore putsala o ke putsala ka poto ke putsala wena o ke nna ke go ke tlola ho di o tlutwe ke hlola o di ke tlola ka jeno o tala o ibitsa ke a o jwetsa ke phutsalatso oho ntate nkare yona ka nnete a sa le maya se ke a se rata sa phutsalatso ore e ka re le sona se ka be se ba teng ka mangata jwang se sa tlo ba teng ntate jwang se ka se beng teng sebakeng seo sona se tlameha ho ba teng hobane monga rona o sebetsana le sona seyalemoya se ke a leboha mme ya ntate re lebohile nako ya hao ke lebohile haholo bo ntate tsone tse kena makgetlo teng re tlatla le hlalle ka bongata ho tla ba jwalo ya ntate le diphahiso tse re di lebeletse ke a tshepa o so buile tjena o tla utlwa le wena ntate Phumpu tla o etsa hela ka mora re o bue ho a etsala tjena wa etsala tjena
pula ya ngala ka re tele tlanya ka le thabe re le wile o menahane thank you tatwa ka hole wile nnate ha kwalle ka mono he maru thank you mamedi wa Africa FM ha o shebana kwa ke metsotso e tsheletseng a pela re fitla oreng ya bo robonga ngwana ba sopa re khobe na kwe motho tseletse renga ma re tere jantjala ha o jwa le jantja ka tla re futsone le lona re tla re futsone le yona a ka marakeng ka mane a go re monate le jantja leno jole re utlwe o rena ditaba di ntse di tsamaya jwang ka lehlakoreng la bona ka mo re ke bone hela ka bo diphompete mona duty ka bo diphompete mona duty putselatso e tla ba teng ka mono boemedi le basebetsi ba bang ba yona ba tla ba sebakeng seno heme ha eso a kena o jwetsa hore na ke bomang o tla iponela ngwana masopa wa ta ke ba pela ka go qobelela e ke bishan thoje taba yo re kenang ho yona mamedi wa Africa FM ke hore menyako ya megatlo ya Big 6 o ntse tswela pele o ntse ka poho me o tlobisana jalo ntate nyakanyaka Nyax 21 makakole mofuteng re a amela naneng ala tsetsita ke a dumela bunda tse ke a leboa le dumela botsamaithi le dumela le ba mamedi ntate ha go hlalosa tabena hore e hle ka monyako o ntse ka poho ha go e hlalosa tabe ke a leboa mholano wa ka re di hlengontso ba mo be ha go lo ntate ta re motsa tsena la mashome marago a motho o mong kgweding yona ena le fihla o tla bo so go ke tsane haholo ke bona ka mafaphana ka ofela a tla ba le teng mo go latela batho ba ntseng ba re ba tla e tla e ba karolo gobane jwale ba re ba tshwere hantle ba tshwere ha bohloko mme le bona ba tšong e tshwanang ya gore ba ile ba batla gore ba ise dilo tsa bona pusong kapo gatonagolo ya ba ganela kapo ba ya fetisa jwale mme bana ba le jena ba itsa re nka monyetla ona wa gore re a le tshegetsa mme taba enonong ya gore tshegetsa e ka nna ya nka mothinya o mongwe o fapaneng le ona wa tshegetso fela mme ka labo ka go beketla re tla re ba le ka go ka lesome se re tla re ba le mo mafaphana ka ofela tsa ipatala ile ka labo ga go beketlang ka go ka lesome re tla fana ka sebaka hana go ntse e fela ka labo ga go ka go ka lesome re tla re phatlalatsa mme re tla phatlalatsa e ka nna re gona mono ya ba sona le ya mang ba bang ba kitimetseng ba bangata mme le bona re tlo ba amoela la ba ka fitlhela gona moo re tla ba amoele mongwe a fitlha le nna ke teng le nna ke teng gobane e tlileng ke monyaka wa gore ye mongwe le monyanang le mathata a tshwanang le a rona a kenelele mono e le gore re ka letsatsi lana ga re ya ka ga jwa letonagolo ya sokodisa kapo a sokodisa kapo mosebetsi o mongata ga tsela ka tsela eo go bolele ka teng bonyana tla re fumanele gong ka letsatsi le le ka go metsetsa mosebetsi o bobele ga ka reka e yana ke le gore go bua jena go bolela gore mafapha otlhe bang a na le mathata a hloka go a bona tonagolo a monyetla buona wa gore ba be se ba palama gona mona re ba kgwaele go tsamaeng ha e ba mega diprotiki ka ba thasello tla etsa ba na ta re na bothata o le ka tsamaya le bona le na bothata gona re na bothata ntate ga re kgethe batho ga gona ke go fela batho ba ya lla ka go fela mme re lebeletse gona e fileng re lebeletse tsheetso ya e mongwe le e mongwe le gore ba bona jena ga o ka ba le mokga wa dipolotiki gore bontate ra le tsheetsa re tla le theolela basebetsi maputse mola re ka thaba gagolo bane re na le basebetsi ba le ka motheo wa maputse yana mohlala basebetsi ke ba ba feme ya
a parele be sa le banyamelwa ke medi wa bona be o fihlelletse ka jeno se le motseteng ba ntse a tsebiswa ntho e tio basebetsi bana ba lokela go ba le teng mona mme mokgwa wa ba tloe maputsi ba tlo fihla mona ihleng ka ba ka ditshietso fela mme a kana swabela go rebe re tla ka mokgwa o iteng o re tsheditse basebetsi bana ba tla ba fihla mona monyakweng e yana telo ga re kgetheng go ka re hleng le lebeletse ditshietso tsa e mong le e mong ntate o na le taba e leng ngwana batho ba bang ke tseba gore le tsamaya le bona ke ba itshukudi a kere go jalo nda ke utlwile taba gore e ka ba bitswa ke ofising ya tonakgolo nna taba e mohlomong ha o enke e ka re le pele go fihla mono ya ba o santse a lenka ka mafapha o fitlheletse qeteleng ya letsatsi e ba taba ye ya lona ke mollo o tshwareglang ana le bona ntse re ditike maoba o di ra tla dula fatshe re se re khutla pitso empa ga ya mono bona ona ka latile ka matona a bona a ikarabella e le tona la bosebetsi le tona la kgwebo ya na te mme re nna ra bona te lo re le hlaela gona je ke ona le go gopola ha re ha lu re mnyakwe te ba ngore re mnyakwe ka la masama a motsomo ga na o tshitshisa ke ditaba tse ding sebetsi ba nga etsa re bona ka tane re etse le ka nne re etsa empa monyakwe wa gona teng le lore le ba isukudi haeba ba tla ga tse gona go utlwa re se re kgotsofetse ba tla iphatlalatsa ba tla re letsa go e bonta re ntse mmo mme le ka la borago be ke tlang re tla be re phatlalatsa mme tla re phatlalatsa kana le nyeo e ra boela ga ba isukudi ba tsi che ke se ke tsa mohlala fela gore haeba ke tabe ka e tsalang gobane ha ona nako ba ileng ba go bona a se bona dero bona go se rena ka etse ha re sa hloka go ba karolo ya lona ya ngata empa fela re na le ka hara gona ka mona fela gona le ye re sa mmoneng hantle gona o tsamaya motho a le mo empa megatso ya gona yona ntse e supile ntse mme ya bitlifi e supile le ba fela ka hara gona ka mona le mongwe re bona ai le batho a tsamaya wa tsekalla wa tena nne ma dikeletseng o bua ntse fapaneng le re bua motho mo le tswana bjalo ntse mo go go tlile go filetsa ra ba je o kile jang mo ke mo ntse se jwa ronta teng ke re sha ka mona ka mmarakeng lona ya o kile le tla jwa ke ntatsa ko ya lona le ne paetse ha ora go ke ba bona go motho o ntse tsa magana batho e bo ga she ke tla mamella e mamella nye a je tla ke go ke ntho ke nyewe ya lona o ntate eo mamelle se a tla lela ye mo teng se ka tla lela mamelle go tla ba go mo mo ntse ko bona antle o ntse pela ka nyama o tuki tsama hantle o bua tse motho ntse ko bona ya re go motho pela ka nyama o tuki o bua mo ha ke na ke mango o sa mo go kwetlile a je a o ketlile ibile o tlola ke tsama le no ke a o jelle ka dikubo ha o ketla ka dikubo nye no tate ngwana masoba mo ka ketlile ke tla tla go pata ona ke tile taba ifile e phato bitu empa ka nnete yona ntina gona mesebile ona teng data ha e sa tla tsibia ya go ha yo go bo polomiti le ifmane polomiti le ifmane tsika ne ha re so fu polomiti che gona re ntse mosebetsi ya gona ke re che ha re ya ngere di belle teng go fela mapolisa lo ba teng mo ntlo ma go senya ho ya hore ma le ntse ka tsika ne ka polomiti hae ya bona ha jere polomiti tempa lo go fela e wenda di se teng ka ba teng ke ona fela mo lo yo ondate mofkeng ha go tsara go fela a go tsara na mo fela ke hlaya ka ngira mofkeng a go tsara mo fela ke hlaya ka ngira ena mamedihle ana go ile tsena e re ke hlaya ka ngira ena ke mejelo ya ngaka go senje le lebeletse ke tla utlwa jwang le buela ho ngana go e le nngwe ngwa a go mpolella ona ho etsa eng
Please Morena, Nerilo arule tšhelete ya mokgatlo, motho ena o re fa tšhelete ya fake. Yo Morena o wela ke dilo. Go ba tse ka ntse batse EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account. Go bula account ena ke mahala, mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng. O ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasai Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Lesotho Daramlink e tsebisa dikereke le setjhaba sohle ka menyetla e latelang e fumanehang hona setsing sa yona. Sebaka sa bodulo bakeng sa batho ba ka bang 60, sebaka sa camping, re fana ka dijo bakeng sa dietsahala tsohle tsa hoseng, tsa motshehare, tsa mantsibuha, te ya hoseng kapa thapama, diholo tsa kopano, sebaka se kgutsitseng se phodileng bakeng la thapelo ya boinotsi moo motho a kopanang le mmupi a potile ke tlholeho, dibaka tsa ka ntle tsa di-picnic le ho nka difoto, dipapadi tsa boithapollo le boithabiso, diketswana ka mefuta, ho hwa le ho theoha mafika, ho betsa dikga. Letsetsa 27005453 kapo 58568358 ka nako tsa mosebetsi. LCA Compliance Advert. Rona sa le moya sa Moafrika re hlokomedisa babamedi hore re itlamile ho hlonepha melawana ya kgaso le dipehelo tsa license ya rona. Tse ding tsa dipehelo tseo ke ho hasa mananeo a fanang ka ditaba tsa nnete tse sa nkeng lehlakore, tse fanang ka mahlakore ohle ho se motho ya ho boswang. Haeba bamamedi ba fumana a mang a mananeo a rona a sa fihlele dipehelo tsena, ba ka ikopanya le bookamedi ba se a le moya sena. Moo re sa fihleleng tharollo ya ditletlebo tsa bona, ba ka fetela BDRP e fumaneha number 30 Princess Margaret Road, PO Box 15896 Old Europa, Maseru. O se fumana jwang smartphone sa maemo ka mohala ka mokitlana. Letsetsa *111# ebe o kgetha option A. Kgetha e nngwe ya smartphone le thathammo ya mehala eo o e qualifielang. Tswela pele o kgetha moralo wa tifiso o loketseng. Ho tloha ka kgwedi tse 3 ho isa ho tse 12. Kgetha leano la tefo ebe o lefa 30% ya peeletso. Lata mohala wa hao mme o lefe mokitlano o saletseng o ntse o sebedisa. O fumana le data, calling bundles le di-SMS tsa mahala letsatsi le letsatsi. Etela shopo e haufi le wena Vodacom ho lefa mokitlano o saletseng ka tjhelete. Kapo ka sebedisa Mpisa o le kae kapa kae neng kapa neng ho lefa. Ha se monolo tjhole. Lesotho Stress Network. Hela Mathabo ke utlwile ditaba tse monate hore ko re ka hla ka hopola wena pele ka ha ke tseba hore o na le ngwana monyane. A ebo tswa ka tsona mosadi Ho tlo kgoding e Mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo Lesotho lohle ho enta bana e le ho thibela mmaselese le ho bela. Mme batswadi kapa bahlokomedi ba memo ho tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo. Ho tseba se thabisang ka ho fetisisa ke hore ngwana e ntetse mmaselese le ho bela o phela hantle mmeleng. Mafu ana e ka reng serame sa matshwafo le bofofu ba sa di mo feta ka toko. a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nna ke tlo dula ke le malala o tsubuisa Thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi. Mosotho wa eso ke tokelo ya hao ho bona hore ngwana hao phela hantle mmeleng le kelellong. Ka ho nka kgato o ise ngwana kentelong ya mmaselese le ho bela ho tloha ka la 20 Mphalane. Ditshebeletso ke mahala ditsing tsa bophelo. Molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo. How long Basotho how long wena le jwetse Tebo Eric Makgabane Tebo Eric Makgabane fana Makgabane ke ene mane ha mabote mana izina jole le ngata o hlele ke ha mabote fela transcript ya motho na ke certificate tsa hae ke tsena e transcript leng ngolo la haela COEC kena le tshepa ona ntsa a le ka wa etse hle mo thuse ntlatlo a fumana dithepa tsena tsa haetseng Tebo Eric Makgabane ke tla botsa no Makgabane mane ha mabote mane o tsenda Tesotho Makgabane ba tla njwetsa bana ba Makgabane era o jore he ba iso ke mathaka le belo le holo ngwana masopa ha re di le na tingela nyaka
molana e tlo re tisa boemong bona ba hore ke ane ke mona tshego gore le ile la bitswa la ya la gutla nna nna o fitlela jole go soina le go ka reng ha le fofunela ho ka e ba kotsi mohla tsa tsile monene ka pa hona le ho ka bang wa ya magrifi gore wa hatwa ka rifi fela hore taba e sebe ya atle tina de fele ha jale ha re se ka ba le male to e mo ja go le malao o sebeditseng hore o re tsebisa mapolesa hore ke a mohanto monyakwe o ha o re di promiti a buta ba tsa go fa tsebisa yana do re tsebisa mapolesa hore o ya monyakwe nga le ditse mme mapolesa ona a tisa boteng ba ona ka gore bona le tokomane ba tla le fa mme bitsang polomiti ke tisa mo ga feta ba teng empa ba sa tisi monong ha o thibele hore monyako o tswe pele ha o thibele hore ha o re le hanela ka monyakwe yana de ke go ba ka re ka ba teng ka pa rena ba teng mohlomong ha ba siyo ba tla bona ba tla ga re tla batho ba itse mofuteng ha ke tseba ha o rata go batla go phetela ka yena nna ke ka o di beile mogolo wa ka nna de tabere a kala tsa mona sa ke go monyako wa gona o tswela pele mme ka matla a tshabang ha ile ka la mashoma magago a motho mo go yona ena tla be le ga fla mme e seng re na le tsietso e golo tla mafateng a mangata tshaba Allah mme re tla re phakala tsa ditaba tseno ka re phakala tsa tsana ka ofela ha bona ka la borago le ba ka ba iphakala tsa ka pela ba phutela yana de ka wa go lona le na ka ga le shume re tla sana ka sebaka nna ke lo ga ga na ditaba tsena ta ba bona e mfe ke ya monyakwe na tere le bile haholo ke le bile haholo ba holo ke a le bona ma me di hlesha bana go ke shumele metsolo mo la metsotso ka mra hora ya borobong re ha re fonya metsotso mo haiso ya na go le tshela he re mathe ka le le holo wana masopa di a gela udimo re tle sheba bona di reng ditaola tsa bona hape wana masopa re ya ka golo ha o bejwa re ptakela nako wana masopa re ptakela nako ke sheba marangrang ka ngena ka ngane ke sedi ke sheba ka ngena ka ngane ke bona mo suthu mo khuthu metele pilo a ntwa ba nyetso go tshwa re na bana tabeyo e batho ba magaga le bona taba tsa bona ai empa simpu sing gakae simpu sing gakae re tla utlwa ha ka ba la metsotso ga ba le nako e seng kae fela tla ke re go mo tle ke utlwe ga di patela tsore go tla le nona bana tabe a ya ke bona se matsi ka ga magangantse go etsa wa tsa taba tsa Lesotho taba tsa Lesotho kwa tla hlandu kana fela maganga mo le ga o sheba taba mo no fumana go bana ha ga taba e tla le tseng ke nna bua mo le ka pataba tsa hla mo no ila ke le shebe ka mane headquarters a go fudi nna mo ka nna no BNP ka mo ba o gatale batona ke a bona re thakaso monyadi ka mo Africa Radio Television o koneng kere paballo le gafola dipholo re how long wana masopa how long o tšo jwalo mo happy maema o re ke le nyaretsi ke le go di maphororo maritsunyana mo bontate ke a le bona le wena Clark Ratalane o a dumedisa le ena be re se gonyana o re wana masopa dumela ke o shebile le ho mamela ke le Nasareta ha matena ntumeditse ngwana masopa ke dikotsi mokotla ya tshong a itwalo ba bangata ba haeso ka ka mana na thato justice mosinye ke eno ka mono le ba bang ba tla hlalla kwano le bona ba phamise matso bona re ba bona gore ba teng ngwana masopa ho mo fumane ke ena nda se phokotela ka mo mai wa kolo bokone o hlotse ke nyewe le khotleng le la morena wa sebaka ha mo waneng a kopa morena ho kena dipakeng le khotla la morena wa ha thwahlane le sa mo sebeletsang hantle ke batla go ke tlatabeng ena le sepoko ga wa mela ntate na le la tsetsita na o gotsofetse ke kahlolo ya morena wa sebaka le khotleng le la o katelle wa hloletseng ha wa gotsofala ho bana o sa gotsofala
ke eng e sa go kgotsofatsang hobane morena bono ba mono a tlhotlhana bo ile ba itshwenya motseng wa Bokone banka motho eo ke le mokusua wa maahlolela motseng wa tlhotlhana mme ntho eno mogana wa sebaka kwa o kae mogana wa Bokone wa ha tlhotlhana a se sebaka se le seng wa sebaka kwa ho kae wa sebaka kwa Kolo jwale taba tse di buetse o kae ke moreneng wa Kolo le di buetse moreneng wa Kolo leng wa sebaka jwale morena wa sebaka o itseng ha di a nyewe morena wa sebaka ha a hlola o itseng ha di a nyewe o itseng ha wa ua sekateng nna timong ya ka ha wa ua sekateng jwale ha a kgone ho kenella taba tsena tsa nyewe ena o bona hore ehlile ha ona nyewe ka baka la hore sekate se nka letsatsi ua sekateng ka tsatsi le le leng fela na botsebong ya hao na le ile la sekateng lona sekate bue yaba motho eno wa diphoofolo ha o ntso ua sekateng yaba o amohela gore ebile sekateng mona a se yena monga diphoofolo a na itse go bua sekateng ke mme e mong eo a na senyeditse le yena ke yena la kopa gore a tla kgotsofale yena gore tshimong ya hae o tlo uwe jwale ba se ba ya le ya hao ba be se ba ya le tshimong ya hao ha o ntso ua kapo o so fihlile sekateng sa tshimong le tsatsing lona le ya ba monga diphoofolo hore ka nne dipoko fetse ha ke sa batla letho diphoofolo tsa ka di le senyeditse tshimong ya hao ho ile ha ua sekateng kapa ho ile la fela tshimong ya mmeo o feletse tshimong ya mmeo e le go botsa ba taba ke ba hore ha o ua sekateng tshimong ya hao sekateng tshimong ya ka ha wa ua ho no tla ua ha monga dikgomo a re ha ke ba o batla go bona sekate o la re ha a tlhoke o bona o kgotsofetse jwale wena wa dumela jwang go ithuse ka ditaba o fihleletse mo motho a reng ke go kgotsofetse fela a sa bona a se nna na tla hlokana hore bue sekateng a tla hloka ho bue sekateng ke monga dikgomo a la re ke kgotsofetse mme o kgotsofetse tjena bone tshimo ya mme ane a sa bona ya hao o kgotsofetse tjena hobane dikgomo tsa hae di tloa bosiu masimong a rona moholwane na nkemetse mono ha re tle boemong ba tshenyo o le mmeng masimong moo koro jwale ehle di hetse kapa di futsi ntate hampe kaofela yona jwale ha e le mo mogare wa sebaka a bua ka tsela e a buang ka yona o bona ka o tlo tswa ka lekgaro le feng e le go fumana toka toka e tlameha wa tswa hobane le mono ke batla ho utlwa gona go ya pele o tlo etsa jwang nna o ya pele ko go fela ke ikele lekgotleng la masterata ntate e re tle re nke taba ena e tla ba tabaneng o bona ka ihle o ya lekgotleng la masterata neng e le tla tsamaisana tsela ena le wena tle re tlo gona lekgotleng la masterata na le ahlola ka tsela mofuta o feng ga le bang ntate ngwana Masupa re hlokana le tshwahlane kapa ha re motlotlo ntate ha o mametse hantle
a tlhokale nna tetona a o jwang kapa o e utlwa jwang ke e utlwile ee a ga fela nna re tla fumana kgaitsedi ya ka makena setoje o go sile ntate mothusi mo nako sheba nako o ntse o pola na ka le kana o etsa jwang a ja me kana ngwana kgona na bona ya sa go dumela ke ra o jwalo o tsole ka tlhakong le ka nnena ge tle ge bone tsala ka ke go tla kopa gape e re ke tswa ka nnena fela ke tle ka mona ka mabenkeleng e tle ga go gutla o so jile me kana ngwana ka tsele go tsebang ka teng yo ta ntlela ebe e tle o so tsama ka tsela tsa go tsotsinyana tse di sa tsebeng ya ga e bile kwa a o jwa Hlephe chemical e bolaya ditlamatlama o se ke wa kgotha beke le beke mohlwatshepe mmoroboi metso ya difate le tseo o sa di hlokeng jareteng ya hao monyaolo wa mafelo a beke ena o fumana botlolo tse 20 ka 1,200 fela ha ile tse hlano tsona o di thola ka 300 fela letsetsa Hlephe dinomorong tsena 64001234 ke re ke 64001234 ha ke a bona ka mono ke nkatiseng thethana a re khotso ntate Hlephe ke o shebile ke le ka Johannesburg ya Sunning Hill mona CS wa Simonko a re dumela ke mametsi ke ka Durban ka mona ke le sia le kolon ke le kolantso wa Simonko manyathe le sia mprokeng champagne ha re tsena wana mo metsuluka go dumedisa ga bona wa dumedisa ha re tsebe gore na o reng maikutlo a hao tsematsi hlapa le ena re ke teng mankwaneng le ribe di homo tseo le manamane a tsona e re ke tla ka nyana ke lokise ena ge fitele pele re tsebong ka modimo wa rona ka selemo ke sa 2025 mme mang ka bomang o lakatsa ho bona phetse hantle mmeleng jwale he tseba ka pula madiboho omega oil ke a pheta ke re tseba ka pula madiboho omega oil ena ke pheko e kgethileng ya lefu la pelo le phallo ya madi pula madiboho omega oil e beha tswekere taolong e phekola lehlaba e thusa bakeng sa kgetholla maikutlo e leng sona stress e fedisa mokgathala e fana ka boroko e hlatswa pelo e hlwekisa diphio le senya a theano le serame e nteng e bapale ya maobane e teng ho bakeng sa sebete bothata ka mpeng ho seng twaneng hantle moriana ona o matlafatsa mmele le masapo o tsosolosa sesole sa mmele mokgwa wa tshebediso o no gaba 15 minutes pele o tsa hoseng jwale tseba hore moriana wa pula madiboho omega oil o tla e fumana hohle ka rona ya Lesotho mme bakeng sa ntle ka botlalo kapa hona o kenya order o ka letsa kapa re batla ke mo ntsa 64001568 jwale he Basotho ba yeso ha re neng pula madiboho omega oil e le hona o le re phetse hantle mmeleng. How long Basotho, how long Africa, how long Hlephe, how long Mpagi, how long Mwana Masupa, how long Mwana Masupa he bana Mwana Masupa o ka ilwa le ka nyoe Mwana Masupa ai ho phata do hona ho ake ba o fina na diko mo lotse mo ga hatwe mohala o ga ga kwa tabena ka plenyana e potlakileng ena e re hloka go ikwa mona ba o fina na teng serial nko ka pele ka potlako mo lotse ga hatwe mohala o ha hatwe mohala o Mwana Masupa ke nyang ko fatshe ya ga supa fatshe Mwana Masupa ya ga supa fatshe ba o fina le ena le tsang smata seng na le qong batho bano o go ba tloela hanyane ba ntseng ba bua le wena re sa bua mo
tama go West Town jwa ha o sole tsena jwa le re se ga sokodisa ke West Town se ga sokora Town West Town re bua se Town jwa se ka bara ya ka pakae fela re West Town how we jwa ngwana masopa re se re makgegelelo ge vugegelelo ngwana re batla go kwata be a go re le ke re utlwa ngwana masopa Really? So tlalang gane a gore ke bona ngwana masopa a gore ke bona a gore ke bona ba o fiana le na mojwetsing nako re batla go kwata bene re batla go itlwela ngwana masopa e tsela bona ha se le tsena ke se tlo tlama gore e be e tlhigetsa khutlo e se tlo tlama jwalo se tlo tlama o re butle hlaka ka nngwe se se tsena matlwana le festival ngata ngwana masopa matlwana le festival ngata ngwana masopa kanga ina la kanne me yo lo tama re pepe a ka re bona gore na re tsa kwa a gore ke tla ka mona ngwana masopa sebata re a utlwana kere jwale ka ngane ntate o mahala ona ntate o tshwere ka boima ntate ka nnae ha o be jwalo ngwana masopa monate ka nne a mangata matlwana mangata ba kena ka bena ka yana kapa la le mtlolong mo jwale menyako e mengata di festival ngata re tla bona fela tsama fela taubo gore na o sebetsa jwa itsamela fela ntshanyana tsamela fela ngwana service smart nna re go o etsa nang ka maranga nga ha san le gata ka lekana ha e ka ona ditaba tse sa ditlunga metapelo wa o etsa jwang ka o tshwarwa hae ana be ke na ba kana ba ditlo ba tseba go bua le sere ya le diko se go di sala go tala di si nda o ba ronda na le se ya utlwa go na le momori wa go go ntse go tella meka ba go na nyewe mo hewan ne ke ba ke tla ba le mabitso ba anga ditella meka ba go na mo se mabitso ba go tella meka ba go na nyewe luego na ba para le bomang luego na ba ba se pisa ba manga tela la musika ofi ba tsa ka fumane fara ni tike sai ko ko la hasha ni ditina go ba tsino we mo ga go mo bona go ga ka me ka tla go tla di si so o fumane ba re tela nyewe ya ro o entseng jwa le ka pa ke nyewe e tlo ba mo le mongwa ke nyewe ile go go ke ba tsa mo sinya seriti fela ebe madisi a bona go ya na ka so ka o fela fela di taba tsohle ka o fela di ke sebaka ke sa hona ke la ke bolele hore mo go ba diteng mo ga go ba ga go so fihlile le bonna ba o kae bona mo ba o kae bona mo mo se le tang teng mo ga o nyala mo mo go le kwa mo go nyela pa ding hewan lo fi se mo ya le tona mo masi o mo ya ka pelwaka mo ka tlo go tla di si a re ke le nya wa le go tlemane mme ke ba tla di fumane se ke ke ka o bona se ke ka mala bona ba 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 go tsile go ke ba ko le bona go ba e se hang pele ke phanya ona mabitso a bona o ba hanga ka utlwa go mo ga bona go tsela pele go ntse tsela pele ke bona ba ga che ka hona tsa madisi a tsanyiwa ka ikanta tsotlhe o ba tsena go da go ge wa mo le masego mo ka ikwane se nnedi ke ba hantle go go meta pele wa rona mo jale ke shaha bona ke ba tsira go ga bua ditaba tse ke se bohodi sa le go tla la di si se ya lo diko ha se ke madwale
Inda. Batho ba ba ntse ba ka ntse go tswa go meta pele wa rona. Ka keteleso. Ba e bise hang. Ke tla thabisa mabitso a bona go ba ba ka ba kae ka go se ba sepisa na le. Hash. Swata aya ba jole re sitwa lo botsa re sitwa lo reng re makalletse taba ena e o e buang e re le rona re la hakola ditaba tla ba tla go tlorona mohlomong re fumana jwang Ni se ba la excluisa ni se lo botsa go se go go on that ni se la excluisa ba no ba ka ke mo tsuba ba ba tsuba bona ba ba ga nyewe ke mpa fela ke ba go go medisa hore ba palla o sele ha le khoteng la potwana mo bona ba palla o sele ha ba ya go se mo ba ile nna ba ke etsa dintho tsa bona ba ba tswa ba me ga etsa bona ba ba twelle mona ba palla o sele mo la khoteng la potwana yanda mo go ba palla o meta ke go ba di ko mo ga la nyewe ye tsindi nei ke go mabitso a bona le motho wa tla go sebedisa go ba rona ke tsebo se go ba ba Não sei se como vai. Vai. Eu que tá bom, que aqui. Na de gale wanda te ya ko laita gale wasbat. Hewa. Mwana masopa? Agora tudo tu. Aí tá ma. Ah, ruki wa tawana ngeta. Aí tá ma mwana masopa. Eu tá. Kana di re ke tsamaya ke sa tseba jwa fa re ke ngwana masopa